Ya tabi bala peninga selamat betemu baru kitai begulai enggau aku ke sekali tu ba ensera Damu tusun iya ti kedua. Lalu meri besai terima kasih ngagai bala kita peninga ti bisi iya awak nyelepak kediri mending ke ensera Damu tu au nyadi ke pemerindang kita. Au nyau pulai kitai au ngagai ensera kitai ba tusun keterubah empai lama. Au kitai pun sama mega bela udah mending bekeni pengada tudah damu ti iya. Au nyunda sebaka meh enggau anak mit ke bukai tak menawa gamal pendiau lebuh ke udah ada. Laban kenu ku nya tadi peninga ketegal apai iya Jelian ke udah bisi ngaga sempekat enggau bala antu ba endur siti ti kumbai Bukit Chelum. Ngambi ke menua Batu Burak ti udah lama rusi nya tau bebali pulai manah pendiau baka ke suba dah. Pia ku jaku nya kebuah tadi Jelian tu mansang kin nampuk beniat. Lebuh ke udah meda uhh gamal pendiau anak iya Damu ke baka nya. Dia dah apai iya Jelian lalu ngasuh siku ari ulun sida iya muai sereta munuh tudah damu ne nganjung siku nya ke puak kampung nya kin. Au iya ga enda nemu beguna ke damu ke baka nya da peninga pia da ku iya. Tang meh tudah ulun sida tadi ke dasuh iya munuh tudah damu nya. Enda ga kempang munuh lalu ninggal ke damu nya ba siti langkau ke digaga iya enggau likun. Au nya meh disebut ba pua kampung da peninga tak rerangap aja meh bansa utai ke jai dia ke deka munuh tudah nya tadi lah baka jelu tauka antu. Tang meh laban nasib tudah ke agi panjai deka idup. Seninjik enda deh Petara bisi malik ke mua iya dah nganjung siku orang lelaki ke benama Ning. Mansa bejalai nengah endur nya dia. Sekira ke datai menyelamat ke iya ari dipajuh bala antu jelu ke bisi ba dalam puak kampung nya dia. Udah ke mujur munuh antu gerawan ke deka makai tudah damu. Dia dah Aning bekelala mega iya enggau Damu lalu meri nama siku nya. Aning mega lalu ngambu Damu nya nyadi anak iya peninga taja pan iya nemu Damu nya menawa ada dah gamal pendiau baka nya. Udah nya iya pan lalu mai Damu nya bejalai mupuk ngejang ari endur nya dia. Au deka pulai ngagai menua iya empu meh. Bejalai kenu ku apus hari ngelebus malam ga. Au bemalam meh seduai iya damu sebelah ba kampung puang malam nya. Damu ti bisi nyabak pen peninga. Enda baka sabak anak mit ke bukai nya ke ngasuh aning tu nyamai amat ngibun iya lebuh nya. Au ngalih ke pagi siti kira iya mata panas benung iya ngangkat kediri. Seduai damu pen mupuk baru ga bejalai. Au nya semak deka ngalih ga hari seduai pen ngenatai kediri ba kaki bukit siti ke chukup iya tinggi. Bukit nya dikumbai sida iya Bukit Cheremin peninga. Kebuah pia da laban dinding batu ba kaki bukit nya enda nyalah-nyalah baka cheremin lebuh mata uhh lebuh maya mata panas uhh manchar ngagai dinding batu nya laban ke bisi basah da terusur ai. Aning nya tadi uhh ti ngerendut tudah damu nuju lubang batu siti. Seduai iya tama nengah lubang batu nya. Auh panchur ai wong inggar didinga ti bisi dia da lebuh seduai ke bejalai nengah lubang batu nya. Nya meh tempias ai ke ngemasah ke mua aning. Peda iya damu enti nyu kebul peninga laban nyangka nya chelap kena tempias ai. Apu minta ampun anak. Ku aning jaku dia aning tadi lalu au ngentak ke tungkat iya peda panchur ai wong order belah dua muka jalai ke seduai iya menyanak nya. Aning tadi malut tudah damu enggau likun agi ke ngambi kena basah. Au udah nya aning pan lalu bejalai mansa ai wong nya. Ngujung ke iya datai ba pun jematan baru siti. Au ba dia da peninga peda gaya rampa menua naka iya pemanah. Danau amat terapas mata meda ari endur nya dah pemesai iya. Ai sungai ke ba mua seduai dia naka iya penyiru-nyiru. Au sida ikan ulih deh mega deh peda naka iya pemayuh au ba dalam ai. Bisi dipeda kenu ku bala mensia ke benung iya ngereja pengawa au ba tanah diri empu. Bisi nya tadi benung retuk-retuk ga begaga ke utai au udah datai tua. Tu meh menua alai aku diau ngelama tu. Menua tu ke dikumbai Munggu Ambun anak. Belabuh hari sehari tu ditu meh di diau anak begulai enggau aku, begulai enggau bala ke bukai. Ku Aning bejaku lalu bejalai nuju ujung jematan batu nya. Aning bejalai nuju rumah panjai sida ke entap bediri ba atas tanah tinggi siti dah nebing sungai nya. Iya nama utai ke dikerendut dek nya Aning. Pia ku ini tuai orang siku nanya nya meh kenu ku mulut tadi nyau chechirak da peninga laban ke makai pinang. Anak mensia tu ini temu aku ba puak kampung ba ili din pai lama. Pia da ku Aning nyaut. Apu benasib udu dik. Bai kitu ke dulu aku ka meda, ku iya. Au tak nyau manjung da ninga Aning madah kediri bulih anak mit ba puak kampung. Nyau begaum bala sida serumah ke sama bela bisi dia ninga panyung ini tuai nya tadi. Peda ke baka semut ke nutu gula sida ke datai nganda aning deh kia laban ke deka meda gamal anak mit nya. Apo dah entu nama utai nyau nyai nya gamal ke dibai dian nya aning. Uji tak tinggal ke ba kampung din nya awak ke jelu makai. Ku indu siku nya bejaku nyau ambis gelesi tudah kitik pengudah iya ke meda gamal tudah damu. Bisi berasai nyima tudah ti damu deh. Dalam ati iya ninga jaku indu nya tadi. Kada nana antu ke dibai dinya ning. Anyau pulai kin baru anak mit nya. Geli aku meda utai ke nyau kekual ngapa baka nya. Pia ku indu tuai siku da ga bejaku. Au nya meh kedu ku benung sida iya ke begau de imbau ba tengah laman nya dia dinga orang bejaku nguna siku ari atas tanju. Iya nama utai ke ngasuh begau ngasuh imbau tu. Bangat enda nemu mereti ngachau aku ke benung jenak tinduk bemimpi. Ku orang nya merak sida ke benung chapuh ba pala tangga nya dia dah. Au nya sigi ukai orang bukai meh pedinga ti enda ukai tuai rumah sida iya empu ke benama Pengulu Luang. Eh tuai, tuai, peda deh tuai. Peda deh utai ke dibai aning nya. Anak antu ke dikerendut ke iya nya. Pia ku apai tuai siku ke bejaku enggau Pengulu Luang. Iya lalu malik ngagai aning. Nya nama utai ke dikerendut deh nya aning? Ku iya nanya. Dia deh nya aning lalu nyilak ke kain ti dikena iya nudung anak mit nya tadi da peninga. Nyok meh mata Penghulu Luang ngena melut ku deh da peninga meda gamal anak mit ke benung dikerendut aning maya nya. Apu nama ulah deh mai anak antu nya ke rumah kitai kitu aning. Buai anak min nya. Enggai aku meda anak min nya niki ke rumah panjai aku. Buai diatu. Ku Pengulu Luang bejaku merak tudah aning. Kasih anak mit tu enti dibuai baru tuai. Ukai anak mit tu nemu utai. Pemerai iya meh enti dileka ke ba puak kampung nya din kediri-diri. Ku aning nyaut. Ngering ke penemu iya. Eh, aku enggai nemu nama utai ke deka nyadi ba anak mit nya. Asal aja iya enda niki ke rumah kitu. Enti deh enggai muai anak mit nya, deh enda meh diasuh aku niki kitu agi, ku Penghulu Luang nyaut Aning. Nadai saut agi ke tudah Aning da pengudah ninga jaku Penghulu Luang ke munyi nya. Seagi anak mit nya enda dibuai dek anang bemimpi dek ka niki ngagai rumah panjai aku tu. Ku Penghulu Luang bejaku lalu nguing ke mua diri. Aning pen lalu nguing ke diri ga nuju langkau kebun iya kin ari penyudah ga perinsur deka petang. Datai da kebun nya lalu bejaku enggau tudah Damu. Ditu dulu tuan au orang ba rumah panjai enggai ga meda dik. Tu meh rumah tua naka ke diatu, ku iya bejaku madah. Au seraya ke ngeleka ke tudah damu tadi agi bebalut enggau kain ba atas peninduk iya ba langkau nya dia. Au pansut iya ngagai tanju langkau nya alai tadi lalu ngidup ke au tepuk. Au dia meh seduai iya menyanak ngenduh malam nya enda beninga damu nang udah jenak tinduk pengudah iya ke kenyang. Au deh sapi aning enggau ai asi. Tudah ning penyengali kediri ke seraya lengan iya dilempai ke iya ba kening. Empai lama kenu ku tudah aning tu ku udah lelap. Dia iya tadi pen lalu bemimpi. Lalu nyadi dalam mimpi iya nya tadi aning tu tadi bisi meda apai tuai orang siku datai ngerandau iya. Dinga dek jaku aku tu aning. Tawas hari bai dek damu nya nuju Sungai Lua. Din aku nganti seduai. Anang minta peda orang seduai ke nurun. Aku tu agi jingga ambi ke dinemu. Dani aning udah tawas hari. Pia da ku agi jingga nya bejaku lalu nadai dipeda agi bala nya. Nya meh aning tu lalu bedani meh iya peninga ari mimpi iya. Peda iya langit nya udah bebendang pagi nya terang. Aning tadi pen lalu nyapai pedang iya lalu ditangkinka iya ba punggung. Udah nya damu pen lalu disandikka iya baru. Aning tadi lalu nurun ari langkau nya nuju perau iya sereta mupuk bekayuh ke ulu ngejang uhh ari endur langkau tadi nuju menua Sungai Lua. Uhh ari nyau ngalih seduai iya pen udah mega ngenataika diri ba nanga Sungai Lua nya dia. Bekayuh tudah aning tama ngagai sungai nya. Sungai Luak nya da peninga enda ga bangat besai iga ne. Ulih semerai kitai mensia suman tu ari sepiak ngelawa tanah seberai sepiak nyin. Aaa umba ke ai maya nya enda ga bangat deras nya alai nyamai ga tudah ning tu ke bekayuh. Damu sigi nang meruan disandik iya ga peninga kenyau ke hari tadi. Menung tudah ning ke bekayuh. Dia pening iya ninga orang ngangau ke iya. Oi, ditu iga aning. Ditu seduai sangkai. Pia dah ko apai tuai orang siku ngepai aning dah ari tebing mua ari sepiak kanan. Aning bekayuh lalu nyangkai ke diri ba tebing. Pengudah ke nanchang tali perau aning pen lalu niki ke tebing. Bah, kini ke apai tuai nya tadi tu. Nyampan endar ga. Ngelesap kediri, ku iya. Lalu Ginau bejaku kediri ngiga apai tuai ke benama Ki Jingga nya. Nya nama utai ke digiga rikat tu aku? Ku aki tuai nya mantaika diri empu. Aram, bai uchu mit nya. Din kitai berandau baru ba langkau aku din. Pia deh ku Aki Jingga bejaku lalu nguyang kediri bejalai dulu ari seduai iya menyanak. Peda kaki aki jingga nya enda terengkah ba tanah lebuh iya ke bejalai da peninga. Apu amat pama penemu apai tuai tu. Ku Aning bejaku dalam ati meda utai au ngenyelai nya ba apai tuai nya da peninga. Au kira bisi sesempa pinang sida tiga ke udah bejalai dia da sida tiga pen nyau ngenatai kediri ba langkau sebuah. Langkau ke digaga ari buluh aur, betiang ke aur, beratap ke aur, bedinding ke aur, begelegar ke aur, betangga ke aur sereta betanju ke aur mega. Amat te nyau sereba aur meh utai dikena ngaga langkau nya da peninga. Aaa niki gat bai niki uchu nya pia dau kaki jingga ngelalu ka ning ngasuh niki. Au udah nya aning pen ngenuduk kediri uhh ba tikai senggang ke bisi dianchau ba lebuh ruang bilik nya. Ngirup dulu ikat kena muai lelak. Nadai ai bukai tu ai amun ke ditimun aku ngelama tu. Ku Aki Jingga bejaku seraya ke nuang ke ai enggi aning deh. Au diirup tudah aning nya meh nyepi ai naka penyelap utai. Tawas dalam aning sepi. Tulang iya penyu berasai regas disepi. Munyi ke luba-luba ga aku tu tuai. Nama kebuah ti tak ngangau ke aku kitu pia ku aning ngepun ke randau seduai. Aku ngasuh ti kitu nya tadi ketegal anak mit tu. Bisi utai kena temu dek bekaul enggau anak mit tu, ku Aki Jingga madah ngagai Aning. Ngenu Aning peninga. Ninga jaku Aki Jingga nya ke munyi nya. Nama utai nya deh aya, ku Aning ne nyengaya nanya deh. Anak mit nya udah dibungkur sumpah kenyau ari dalam kandung indai iya. Sumpah ke nyadi ari sempekat ke dipenyadi apai iya enggau bala antu ba Bukit Chelum din. Ku Aki Jingga madah ngagai Aning. Nya tudah Aning padam sedu. Mati kutu nadai nemu nadai nemu nama utai ka jaku ke agi da peninga. Apai anak mit tu ke benama Jelian suba kala niki ngagai tuchung Bukit Chelum ketegal ti deka beniat ambi ke menua ba Batu Burak ulih lantang senang baka selama. Tang iya ukai minta ba sida Petara, iya minta ba sida antu ke ngibun bukit nya. Sempekat iya enggau antu bukit nya mujur ditanggam lalu anak mit tu nyadika genselan sempekat nya suba. Ku aki jingga nusui ngagai Aning peninga. Tang meh Petara agi nyangkung anak mit tu dia anak mit tu enda parai. Tang deka ada menawa timpang pendiau baka ke dipeda di diatu. Laban iya udah dibungkul sumpah. Ku aki jingga bejaku baru. Kati nadai jalai deka muai sumpah nya daya? Ku Aning nanya baru. Tiap. Utai ke nyadi endang sigi bisi kebuah iya. Genap igi penyakit pen tentu bisi sakang iya. Sebaka mega enggau sumpah ke bisi mungkur anak mit tu sigi bisi jalai dikena muai iya. Ku Aki Jingga nyaut Aning. Sebut ke dia meh aya, ku Aning munyi ke ngansak. Au, pegila tua mai anak mit tu ngelawa menyadi tuai aku ke benama Aki Maran. Ba langkau kambuah iya enda jauh ari tu. Ku Aki Jingga madah ngagai Aning. Iya nama main kitai nyu ngelawa langkau kambuah iya deh iya. Ku Aning nanya baru. Nya meh tudah Aki Jingga lalu engkakah ketawa. Dah nya baru iya bejaku. Nai igat laban kitai deka ngambuh. Ku iya nyaut tudah Aning. Nai ngambuh nama nya deh iya. Pia da ku aning. Au nya tatu agi nanya da peninga. Au kitai deka ngambuh tubuh anak mit tu baru. Awak ke nyadi baka anak mensia ke bukai. Ku aki jingga nya nimbal aning. Nya tudah aning nyudah tepansut ke jaku tudah. Au pengudah iya ninga saut aki jingga ke munyi nya. Au enda kala sekekali meh iya enti dek ninga utai ke baka nya deh. Isa ga enti besebut ke ngambuh duku enggau ilang enggau sangkuh deh laban nya ke suah agi deh kereja iya. Tang meh ngambuh mensia nya meh keterubah tudah ning ke ninga ne. Alit meh ati iya ninga pengawa ke baka nya. Au nya alai bemalam meh seduai menyanak belangkau aki jingga malam nya. Au temu ngintu diri. Aning ngali ke damu tadi ba atas tilam siti jena peninduk orang empu deh peninga. Tang maya nya dia nyau berasai sinu ke ati tudah. Aning deh lebuh iya ke ngenang tudah damu tinggal kediri diri bepuak kampung pai lama. Kati enda nasit deh anak enti aku nadai enda datai maya nya. Sapa meh apai indai deh ke bendar iya kempang ke ati muai anak diri empu bisi penulah sida ila. Pia dep Aning. Bejaku dalam ati. Pengudah ke damu tadi ke nadai engkebut agi bai iya ke kelalu jenak tinduk, Aning pan lalu ngangkat kediri lalu bejalai nuju tanju nyekin. Eh bedau tinduk deh pia aya? Ku Aning nanya meda ke jingga agi deh dugau deh duduk ba atas tugung kayu api. Eh bedau igat empai ngantuk iga mata tu. Ku iya nyaut meda Aning mansang nuju iya kia. Aning pen lalu nuduk kediri nunga ke jingga dia. Seduai pen lalu berandau enda lama sebedau ninduk kediri. Au ba tumu pagi nya, aki jingga mai Aning seduai iya damu mupuk ngelawa langkau kambuh aki Maran ba ulu sungai nya. Sida tiga enti bekayuh meh sepagi-pagi nya dep ninga nyentuk ke sida nuntung ba pendai siti. Peda ke pemanah kerangan pendai orang nya dia. Au batu kerangan amat tak nyau. Bebela dah peninggi baka ke ditusun deh. Tangga mega digaga ari batu ke dipat. Ooh halus amai jari orang tu pia ku ati iya ning betelai kediri. Iya meh manggai ba tanah landai mua ke atas deh. Ngenung baru ka tudah ning deh peninga meda langkau kambuh orang nya naka pemesai-mesai dipeda ari jalai penikai. Amat te nyau nyeru munyi api deh dinga pening. Au reding-reding munyi palu tukul te nenchang tekang besi ba atas tempan. Haa aram igat kin tua nyin menyadi aku ake maran benung ngambuh pia da ku ake jingga mai aning nya niki dulu. Ooh buat ngetu dulu meh dik ke ngambuh nya ku ake jingga bejako ngangau ke menyadi ake maran. Nya nyemalik meh tudah siko nya tadi dia iya lalu nimbar au bisi temuai aku pia lalu temuai bai niki dulu igat nya buat. Aku ngaduka utai tu ditu dulu. Ku Aki Maran bejaku nyaut menyadi iya. Nya alai niki meh seduai nya tadi dah. Aki Jingga enggau Aning ngagai langkau lalu ngenudukka diri dulu ba penyurai nya dia. Au enda lama udah nya Aki Maran pen lalu datai mega entudi seduai iya. Au dulu iya bebasukka jari enggau kaki sebedau ngenudukka diri nunga menyadi iya enggau Aning. Au kejang burit iya ke terengkah ba tikai wi nya dia, aki Maran bisi nyeling enda lama ngagai damu ke benung dikerenut tudah ning meh nya. Ketut, ni deh, kitu dulu kah? Ku aki Maran ada ngangau ke ulun iya ke benama Kentut. Nya dah peninga legi meh kita ninga kati ku ulun aki Maran nya ke bulih nama iya ke munyi nya dah. Au minta ampun laban bebuya kamah ke ditusi. Au enda tentu nyamai didinga tang kati ku enggau udah dep dinga ga nya ga nama tudah tuai. Au dinga kenu ku redup kaki orang datai ari dapur ngelawa sida tiga. Au dinga bekederut aja munyi kentut tadi nyereta singkang kaki orang nya. Tudah agi jingga kenyau dedagun pala. Nitih ke tabuh munyi kentut nya aruh meh nama de nya kentut. Umba ke kentut de nya empu meh. Ku ake jingga bejaku ngelara tudah tuai. Nyu ne nekus meh tudah uhh ke jingga tadi laban ngesuh iya bekentut siku nya. Iya ga enda alah kepit de tuai makin dikeripit nyau majak ga bekederut. Pia da ku kentut nya tadi nimbal. Aaa uji tanggung ke ti kitu genuk beram bisa nya siti ke ba tisi dinding dapur tua dia. Lalu bai dek kitu chubit kebung langit tiga iti lagi. Pia ku Aki Maran madah ngagai kentut tu tadi. Au nadai mayuh saut tudah tuai lalu nguing ke dapur kin. Ninga munyi kentut amat te nyau betimbal da peninga. Munyi tabuh ngendang kitai nya tunga ke dapur kin. Au enda lama udah nya peda genuk naka besai udah binching au kentut nya ari dapur. Aki jingga te lalu nyambut genuk nya tadi lalu diduduk ke iya ba tengah-tengah antara sida tiga. Sambut iya ga au chubit kebong langit lalu disuak ke iya ngagai aki Maran. Chubit ke mesai tunjuk indu kaki nya lalu disalin kaki Maran enggau ai beram ke bisi ba dalam genuk nya tadi. Peda ku chubit kebung langit nya aduh nemu besai kediri ninga nitih ke takar aki Maran nya tadi. Ari ke mesai tunjuk indu kaki kenu ku nyadi tu nyemesai lengkuan orang ke besai tuai chubit nya pengudah ke disalin aki Maran ngena ai tuak iya. Bah ai ngalu temuai beri aku ke seduai. Anang ngelara pama asai enda berapa nyentuk ika baru tanak aku empai lama, ku Aki Maran bejaku lalu ngelanggak chubit ngi iya. Dinga ku panchur ai tuak bansa rekung Aki Maran amat nyau gurung-gurung munyi panchur ai wung. Peda chubit kebun langit tadi lalu bebali nyadi mit baru peninga. Nya meh tudah aning meda tai penyelai keresa Aki Maran. Ngenung tudah tadi tang iya enda bemunyi. Au meda siku nya ngelanggak ngi iya, aning pen lalu ngelanggak ai tuak iya mega. Bah nyau baka ke leluba ga aku tu wai menyadi didinga ti. Tang ka enda nanya enggai ga nyadi enda. Pia iya, ku Aki Maran ngepun ke randau sida tiga. Nama tuju pejalai seduai ke kitu deh menyadi wai? Ku Aki Maran nanya menyadi iya Aki Jingga. Nyadi Aki Jingga nerakan dulu sebedau iya nyaut tanya nya tadi dah. Nyadi beketu ku iya menyadi aku ke kitu nya tadi laban ke bisi deka minta tulung ari dek wai. Minta dek nulung igat tu. Ku Aki Jingga nyaut. Au ngenung Aki Maran tadi ninga saut menyadi iya munyi nya. Perening iya ga tudah ning ke dedunga duduk dia. Tulung baka ni ku dek tu. Nama igat tu bisi deka beguna ke duku dikena nebas, beguna ke sangkuh dikena ngasu jelu babas. Pia da ku Aki Maran nyaut. Eh ukai ngambuh utai baka nya lain tu nyelai utai ke deka diasuh aku kambuh ti, ku aki Jingga nimbal menyadi iya nya. Dia deh aki Jingga ti lalu nusi au enggau silik deh ngagai menyadi iya nya utai ti udah nyadi ngagai aki Maran. Pengudah ninga jerita ditusi aki Jingga. Nya tadi dah peda ada nyelangah agi maran matak seput diri. Berat pengawa tu menyadi wai laban tu enda ulih dikereja ke siku aku aja, ku iya bejaku. Eeh kami dua igat tu bisi enggau dek dah. Nama utai ke ngasuh dek irau? Ku siku nya ga nimbar. Ukai, ukai pia ku aku. Pengawa tu ukai pengawa dikereja. Ke kitai mensia. Alah enda minta saup ari orang panggau meh kitai enti deka ngereja pengawa tu. Ku Aki Maran bejaku. Ya besapa kitai deka minta tulung dah menyadi? Ku Aki Jingga nanya baru. Aki Maran lalu enda nyaut tang panjai seput disintak orang tuai nya dipeda seduai iya ning. Baka tu meh wai menyadi. Seduai bemalam ba aku ditu dulu. Nganti pemulai aku ari panggau nyin dulu sekali ke bisi entara sida nya ke dibai aku ngambuh anak mit nya. Nadai nya lama aku ke niki kin kira tiga hari pia meh. Pemulai aku ari nyin ila aku madah baru ga. Nganti aku ditu aja seduai. Pia dau ku ake Maran bejaku nyaut menyadi iya nya. Au meh enti udah munyi nya. Ka pen enda nganti dulu meh kami dua igat tu. Ku ake Jingga nimbar. Au nya alai da peninga tumu pagi siti dia deh ake Maran pen lalu mupuk niki ngagai tuchung bukit siti. Bisi pun tapang siti ke chukup iya peninggi tumbuh chechegit ngilah remang ke atas kin. Nya alai nengah nya meh jalai ake maran niki ke langit nuju menua Pangau Libau Lenat Dibiau Tekang Isang ti betuai ke orang ke benama Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang udah tu au penyangga punggu Perangan Ninggang kedua bali nama Keling Aji ke Berani Ati. Mayuh rambang. Nya alai niki meh tudah ke Maran tu tadi dah pus nyentuk ke malam. Tawas hari siti nya baru iya datai ba puchuk tapang lalu terengkah ba pendai rumah panjai orang Panggau. Datai ba pala tangga rumah panjai orang Panggau dia, dia dah ke Maran lalu nanya ke penyadi rumah sida nya ninga deh nyaut orang ari pala tangga. Jadi jadi rumah pandak ngi kami tu enda kala dientak remak panggal api, rumah panjai ngi kami tu enda kala dientak ke tambai peti pemali. Pia da ku saut orang nya didinga iya. Au ninga saut ke munyi nya dia dah ke Maran pan niki meh tudah au ngagai tanju alai ke betemu enggau siku orang lelaki dia. Sapa ditunggar nama tuju pejalai lalu sapa ke digiga di kitu. Pia da ku orang nya nanya. Aku ke kitu tu laban ke deka ngiga unggar keling. Kati bisi dia unggar? Ku Aki Maran nanya. Ooh nadai ditu unggar. Lama udah belelang seduai iya bungin uing. Enda temu kemaya iya ke pulai. Ku orang nya nyaut. Iya sapa pungka lelaki ke bisi ditu deh unggar? Ku Aki Maran nanya baru. Nya lama inya tadi ke ngenung ne megai dagu diri empu. Ngaram nitih ke aku deh. Pia deka orang nya tadi mai tudah tuai bejalai nuju ruai siti. Au dia deh aki Maran tadi meda orang laki siku pokok pengering sereta sigat benung duduk ngansah ilang ba mua pintu penyurai. Au begundai ga panjai nyau amis nipas tikai nyin orang ku aku tadi unggar tau ngelawa iya kin ti enti di bisi utai ke deka ditanya ba iya. Ku orang nya madah ngagai Aki Maran. Iya sapa nya da unggar. Enda kala aku meda iya nya. Sida Keling enggau Bungin Nuing aja ke suah dilawa aku kitu, ku Aki Maran nanya. Ngambi ke nuan nemu, nya meh ke benama Laja. Kedua bali nama Laja Lau Mua. Penyapu leka balang berang, Laja sigat serangkap panau jarang. Laja batik kelandik kaban dayang, Laja linga tinggi. Burang merabong kajang. Pia ku saut orang nya tadi. Aram meh aku ngulu ke dik enti dik bangat takut deka ngelawa iya. Ku orang nya bejaku lalu matak berang tudah tuai. Oh buat, tu bisi temuai deka ngelawa bilik keling. Tang siku nya nadai dia. Nya alai aku mai iya kitu betemu enggau dik. Ku orang nya bejaku ngangau ke Laja. Bai kitu meh buat. Eh nama utai ke nangi ke aku tu. Nadai aku tu tak bangat ngenangi kediri betunga enggau temuai. Pia da ko saut Laja da tuchum merening Ki Maran. Duduk unggar duduk ditu tua berandau, ku Laja ngelalu ke penatai enggau Ki Maran nya. Bah nama pejalai baka ke kesah baka ke bisi penusah padah dia meh unggar pia da ku Laja bejaku seraya ke agi ngesah ilang iya. Dia deh Ke Maran lalu madah ke tuju pejalai iya ke ngelawa menua Panggau Libau kia ngagai tudah Laja. Ngenung enda lama Laja ninga jerita ke ditusi tudah tuai nya. Uhh nadai nya nyadi ke penanggul da buat mesa ni iga ngambuh mensia. Indah ke besi kering agi ari isi mensia pen ulih deka ambuh kami tu, ku Laja nyaut Ke Maran. Bah nganti dia dulu. Enda lama meh deh buat. Aku ngambi keresa aku dulu. Ko Laja angkat ari penuduk iya lalu tama ke bilik dulu. Pansut tudah Laja ari bilik peda ada ngemok seladan penuh enggau keresa dikena ngambuh. Aram meh mupuk tua diatu. Tumu belabuh tumu ga tembu, ko Laja bejaku enggau Kimaran. Datai seduai tadi betanyu dia da Laja lalu mantai ke daun lima limbi iya. Engkah ke iya nya tadi ba gelegar tanyu udah ditempap iya udah nya. Peda ada bebali besai umas iya alai seduai ke nepan. Uhh nyelai udah nya seduai perlu nepan duduk jenuh ba dia pegai teguh ke unggar enda lah adi nyu labuh lagi. Ku Laja mekat aki Maran. Udah nya Laja penalu nempap baru ga daun lima-limi nya peninga peda. Ada baka ke disepu, daun lima-limi tadi nerebai kediri nurun ngagai menua mensia nya kin. Dinga munyi ado berauh aja dah nujah remang langit mingkai ke baruh kin. Nadai bulih pengelama dah peninga peda seduai pan udah terengkah ba kerangan semak langkau aki Maran nya dia. Nyadi aki jingga seduai aning pan nyu sama begau te ninga munyi utai ke nyau berauh aja deh. Nerengkah kediri ba kerangan nya dia. Au nya alai deh peninga kitai di ketu aku ba ditu dulu au. Munyi ku aku meh baka selama au bisi awak nya ila aku deka datai nampung baru au seradamu tuku ujung agi. Nadai tu bukai lah peningau nya aja ari aku. Selamat beperindang. Empu dulu aku. Terima kasih semua.